Halo teman jalan, siapa nih yang suka naik taksi Bluebird untuk menunjang mobilisasinya? Kali ini Bluebird berkolaborasi dengan Aqua. Kamu bisa menikmati Aqua gratis selama perjalanan. Nah, yang unik botolnya nih, bentuknya mungil dan desainnya mewah. Jarang banget lihat botol Aqua seperti ini. Ada juga pilihan botol kecil biasa. Ingat, ambil secukupnya saja ya. Terima kasih Bluebird dan Aqua.